Kyama kya kũtetea mavata ma alimũ kya KUPPET kauntinĩ ya Makueni nĩkyeevĩta kana alimũ ma sekondalĩ kauntinĩ ĩsu mayĩsa kũsyokethya wĩanĩ kwa term wa katatũ ethĩwa mawendi mũonza katĩ wa kenda ala mananenganĩte kwa nzama ya kũmaandĩka ya TSC maithĩnĩkĩwa. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo nginya maovisinĩ ma nzama ĩsu ya TSC sub-kauntinĩ ya Kibwezi, anene ma kyama kĩĩ nĩmaweta kana makasyokethya kĩlasinĩ ĩla TSC ĩkambatya ndeve alimũ 130,000 ala methĩĩtwe makwamĩte kĩwangonĩ kĩmwe kwa ĩvinda yĩasa ĩthĩnĩkĩe mũvango wa ũiiti kwa alimũ ũla wĩ na maweeku na kũandĩka kwa kũtũa alimũ ma JSS, katĩ wa mawendi angĩ. Ken Mũlinge na livoti ĩĩ. Nĩ Wakatano kavindanĩ kala alimũ aa ala me ungu wa ngwatanĩo ya KUPPET kauntinĩ ya Makueni matwaa ũthatu woo streetinĩ sya mũsyĩ wa Kibwezi, mailalamĩkĩa mũandĩki wa TSC kwa kwĩtha aendee na kwananga mawĩthyũlũlũko ma ũthũkũmi vaa mayĩyava mayĩsa kũsyoka kĩlasinĩ mbikĩ ĩla nzama ĩsu ĩkamethukĩĩsya na kwĩanĩsya mawendi moo. If the government is going to honor our demands, we are going to go back to class and we assist our students. We are parents too, so it is not punishment to students who are not our learners. They are our learners and they are our students too. So we are calling up the government so that they can meet our demands. We are very much ready. If they meet our demands or if they honor our demands, we are going back to class on Monday. Ngwatanĩo ya KUPPET ĩnanenganĩte mawendi kenda kwa TSC vala ĩneanĩisye elĩ me oka, ũmwe wĩ ũla wa kwongela alimũ mĩsaala, vala mawendi mũonza manatialile mate mathĩnĩkĩe, ũmwe wĩ ũla wa kwaĩlw'a kwa ndĩvi sya ũiiti kwa alimũ kana insurance cover, kwambatw'a ndeve kwa alimũ 130,000 ala methĩĩtwe kĩwangonĩ kĩmwe kwa ĩvinda yĩasa na maĩlĩte ĩthĩwa mambatiw'e ndeve, kũandĩka kwa nzĩa ya kũtũa kana permanent pensionable kwa alimũ ma junior secondary, katĩ wa mawendi angĩ me kĩvathũkany'o. We are still on strike and we must get our demands. We know the TSC has tried and government to give the CBA. Teachers are happy because the money is in the account, but we had nine other demands that we wanted addressed. And we know the issue with the teachers' medical cover that must be addressed completely. Sisi wengine tukienda hospitali tunapelekwa siku saba, tunaambiwa turudi tufanye nini? Mbunge amekuwa mgonjwa, amepelekwa India. Hata sisi tunataka kupelekwa Marekani, tunataka heshima ya taaluma hii, na kwa pamoja kama kizazi cha Kibwezi na walimu, haturudi skuli mpaka tuhakikishe kwamba walimu wa JSS wameajiriwa, huduma yetu ya afya kwa vituo vya afya imeheshimika, na kwa pamoja pia sisi tumepewa heshima, kwa maana hii si call. Kama ingekuwa call, tunasema ni missed call. Mũkomo ũũ wa alimũ ma secondary nũnaũngamiwe nĩ koti wa ĩũlũ vaa Kenya mbikĩ ĩla ĩkoani ĩla ĩnathakiwe nĩ nzama ya TSC ĩkethukĩĩwa mweinĩ tũendete. Ĩndĩ alimũ aa meyĩava mayĩsa ũtelema nĩ kũtwawa kotinĩ kana kũvutwa wĩanĩ kavindanĩ kala mekũkitĩa aki syoo. We are telling the government that we are ready to go to class as soon as today, but we cannot go to class when our demands have not been met. We want to assure the parents of Kenya that we are not animals, we care, but we will not be intimidated by the government, we will not be embarrassed by the government, we will not be threatened by the government, we will not be sneered by the government, we will not be cajoled by the government. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken.